Доруобуйатыгар хааччахтаах киһи уопсастыбаҕа таҕыстаҕына кэккэ уустуктары көрсөр. Өскөтүн кини туспа бэйэтин дьаһанан олорор кыахтаах буоллаҕына, адаптацияны ааһара, эйгэҕэ үөрэнэрэ анал специалистар көмөлөрө ирдэнэр. Итинник кэмҥэ уйулҕаны кэтээн көрөөһүҥҥэ, социальнай сатабыллары иҥэриигэ, үлэни булууга ситимнээх үлэ баар буолуохтаах. Аһаҕастык биэриибитигэр бүгүн сиһилии ити туһунан кэпсэтэбит. Ыалдьытым Ситим Единство коммерческай суох тэрилтэ салайааччыта Лена Денисова. Лена Егоровна үтүө Лена Егоровна бу Единство ситим коммерческай суох тэрилтэҕит хаһан төрүттэммитэй, онтон саҕалыаххайыҥ. Оттон биһиги үлэлээн саҕалаабыппыт хүрбэ биир сылтан, хүрбэ биир сылга республикаҕа социальнай эйгэҕэ ВПРФ корпорациятын кытары илии баттаспыттара. Он, он манна Санкт-Петербургдааҕы Гаурди диэн инбэлиит оҕолоох общественная организация бэйэтин опытын ман Саха сиригэр киллэрээри үлэтин киллэрээрилэр манна илии баттаспыттара. Ол эбитэр инбэлиит дьону арыаллаан олоруу диэн буолар. Бастаан ол хүрбэ биир сыллаахха проект саҕаланыытыгар 37 киһи баар этэ. Баар билигин даҕаны ол 37 киһиттэн 12 киһитэ араас республика муннугуттан кэлбит специализированный интернаттан кэлбиттэрэ оҕолор, тулаайах оҕолор. Манна уонна хүрбэ биэс оҕото дьиэттэн сылдьан кэлэн биһи дьиэбитигэр кэлэн гостевом режиме эмиэ самостоятельноска үөрэнэн кэлэн хонон күнүскүгэ сылдьан үөрэнэн бараллар. Билигин проект бүппүтүн кэннэ уже билигин дьоннорбут элбээн бүөһүн киһилээхпит билигин. Онтон, конечно, специалистар бастаан барыларын диагностикалаан, кинилэргэ сөптөөх программа суруйан, программалара индивидуальная программа жизнеустройства диэн. Ол эбэтэр олоххо сөп олоххо аналлаах ньымаларга үөрэтэллэр. Ол эбэтэр иһит сууйууга, ас астааһыҥҥа, бэйэни бэйэни көрүнүүгэ үөрэтии буолар. Биһи тэрилтэбитигэр 16 специалист үлэлиир. Ол ол специалистар бары хүрбэ биир сыллаахтан хүрбэ түөрт сылга дылы баран Санкт-Петербурга баран повышение квалификации барбыттара. Ол уонна хүрбэ түөрт сылга дылы, март хүрбэ түөрдүгэр дылы биһигини үөрэтэн, такайан, бу кинилэр опыттарын, технологияларын Саха сиригэр киллэрбиппит. Онтон билигин биэһин киһи бар, оннук же кинилэргэ анаан Федора Поповаҕа, Федора Попова уулусса 14 дробь 6 нүөмэрдээх дьиэҕэ биһи кинилэргэ туспа хос, ол хосторугар кинилэр суунар удобстволара барыта баар, һынньанар сирдээх, остолобуойдаах. Только кинилэр манна олороллоругар повар, специальный ник повар, санитарка, быраас, медсестра диэн суох. Кинилэр бу дьиэҕэ кэлэннэр бэйэлэрин бэйэлэрэ көрүнэн олороллор. Бэйэлэрин астарын астанан, бэйэлэрин хаччыларын сөптөөхтүк туттарга үөрэнэн олороллор. Уонна билигин уже кинилэр самостоятельноска үөрэнэннэр, куоракка сылдьарга үөрэнэннэр билигин уже ол 12 оҕобут аһаҕас рынокка үлэлииллэр. Онтон аһаҕас рынокка биһигитини наһаа үчүгэй бу улахан тэрилтэлэр поддержкалаан оҕолорбутун үөрэттэн эмиэ такайан үлэлэтэ сылдьаллар. Ол курдук кинилэр Ол хамнастыыллар. Хамнастаахтар. Кинилэр Скиф компанияҕа үлэлииллэр. Производственная компания номер один диэн бум уонна бум диэн утах утахтары куталлар. Ол уонна хлебокомбинатка үлэлииллэр хаста киһи ну элбэх буоланнар үлэлииллэр хастыы да киһи буоланнар разнорабочайынан үлэлии сылдьаллар. Уонна бу биһиги соглашениеннан оҕолорбут техникум интернатка сөптөөх рабочай идэлэри ылбыттара. Ол курдук помощник повара, уборщик помещений игин диэн инник тохтар. идэлэри ылбыттара. Ол идэлэринэн билигин ол разнорабочая игин буоланнар үлэлии дьаллар. Помощник повара игин диэннин. Онтон хүрбэ биэс ити дьиэттэн кэлээччилэрбит туохтара, диагнозтара арыычча ыарахан буоллаҕа дии. Холобур, интернаттан биһиги талан ыларбытыгар интернатка үлэлиэн сөптөөх дьоннор бааллар. Олору разгрузка интернатов диэн ылаттаабыппыт. Ол атыннык эттэххэ, интернатка биир киһи олороругар сылга 700 тыһыынча барар эбит. Кинилэр повардара, кинилэр санитаркалар, уборщиктар, медсестралар хамнастара барыта тохтон биир киһиэхэ республика 700 тыһыынчаны барыр эбит. Ол иһин биһиги ити проект наһаа проект эбит наадалаах диэн бу республикаҕа правительство, министерство труда сөбүлэнэн маннык технологияны киллэрдэҕэ дии. Уонна билигин ол оҕолорбут холобур хаамай үчүгэйэ диэн ол оҕолорбут холобур төттөрү барыахтарын баҕарбаттар билигин кинилэр адаптацияны ааһаннар наһаа үчүгэйдик үлэлии сылдьаллар үлэлэригэр холобур туохтан нарекание ну туох кэлбэт холобур үлэ биэрээччиттэн кэлбэт буоллаҕа дии үлэ биэрээччиттэн куһаҕаннык үлэлииллэр истибэттэр поведениелар куһаҕан диэн кэлбэт ол биһиги онтон биһиги олус үөрэбит оҕолорбут наһаа үчүгэйдик адаптацияларын ааһаннар бэйэлэрин иннилэрин көрүнэ үөрэнэн уже самостоятельностька таххан алта киһибит самостоятельно билигин квартираҕа олороллор квартираҕа олороллоругар икки оҕобут квартира ылбыттара онтон атыттарга эмиэ бу Министерство здравоохранения, Министерство труда уонна биһиги тэрилтэбит соглашение түһэрсэн безвозмездно балыаҕа холобур ЯРПНДга постоянно ыһытар дьоннор дьиэлэрин арен безвозмездная аренда то есть биһи оҕолорбут тоҕун эрэ төлүүллэр уотун, уутун, хаарын төлөөннөр, туттубут ууларын туохтарын төлөөннөр онно олороллор. Бу 2021 сыллаахха тэриллибиккит оччотугар ол онно хас саастаах оҕолору эһиги ылбыккытый уонна хантан кэлбиттэрэй холоро географията хайдаҕый да ханнык улуустартан уонна тон биллэн турар диагнозтара туох диагнозтаах киһи холоро бу уопсастыбаҕа бэйэтин булан үлэлээх буолан туспа бэйэтин дьаһанан олоруон сөптөөх эбитий ханнык категория Биһиги оҕолорбут инбэлииднэстэрин группата бастакы уонна иккис буолар. Кинилэр буоллаҕына диагнозтара умственная отсталость диэн. Умственная отсталость легкой степени диэн. Ол инник оҕолор кинилэр боростуой үлэҕэ үлэлиэхтэрин сөп, киһини өйдүүллэр, үөрэттэххэ барытын сатыыллар. Ну, били кинилэр сирота дьонноро суох буолан педагогическая запущенность баар дии саныыбыт биһиги бэйэбит. А так наһаа үчүгэй оҕолор барытын хас саастаахтарый? 10 аҕыстарыттан үөһэ арас 10 аҕыстарыттан тюрдоннаргар дылы аастаах оҕолор ылбыппыт. Онтон ити кэллилэр, дьэ, бытовой, социальнай сатабыллартан ураты туох маннык педагогическай итиэн этэрин курдук иитии, үөрэтии үлэтэ хайдах барарый? Оттон бу кинилэр буоллаҕынан кыраларыттан тугу да кымматахтар. Хатан дьиэ суйбаттар. Интернат условиятыгар бэлэмҥэ олордохторо дии. Бартыгар бэлэмҥэ олорбуттара наһаа биллэр холобур 30 саастаах тарыгар биһиги 30 саастаах оҕолорбут саҥа өтүүгү туппуттара, саҥа бу астыыр буолбуттара. Бастаан кэлэн баран наһаа үөрбүттэрэ уонна дьэ астаан бөҕөтө буолаллар этэ давайте вместе приготовим пиццу, дьэ пицца бөҕөтүн, бриски бөҕөтүн оҥороллор этэ. Онтон, конечно, уже билигин үс сыл, түөрт сыл буолла, уже арыычча тохтууллар. Уже чэ хороҕор сүрэҕэлдьээн может, мы закажем пиццу? Оннук эмиэ биһи курдук. Онну биһи дьиэбитигэр холобур быраастарбыт суохтар, оннука кинилэр бастаан эмиэ соһуйаллар этэ. Хайдах биһиги маннык бырааһа суох. туга суох, онтон хайда эрэ дьиктиргииллэр этэ. Маннык ким да биһитини көрбөт, хайдах Ким да такыахпытын кэтээбэт да. кэтээбэт, хайдах маҕаһыыҥҥа тахсабыт да диэн. Онтон уже в сопровождении социального работника социальнай үлэһиттэр арыаллаан, барытыгар көмөлөһөн, автобуска илдьэ баран, наһаа элбэх мероприятиялаахтар кинилэр холобур бу дьиэҕэ олорон манна эрэ үөрэтии буолбатах, кинилэр наһаа элбэх дьону кытары алтыһыы диэн үөрэнэллэр. Холобур, маҕаһыҥҥа сылдьан, маҕаһыҥҥа атылаһа үөрэнэллэр, картаннан тутта үөрэнэллэр. Самое главное, бэйэлэрин хаччыларын сөптөөхтүк туттуу. Былаанныы, күнү былаанныы үөрэнэргэ. Уонна, холобур, бастаан самое главное быт ол мотивация. Бастаан хайдах үлэлээн саҕалаабыттара диэтэххэ, олох мотивациялара суох этэ. Тоҕо эмиэ үлэлиибитий ол? 30 саастаах дьоннор буоллаҕа дии. Орохтор, орохтор 18-таахтар, но хим биир биһи наһаа сүдүк үлэлээбэккэ олорбуппут барыта тиийэр этэ. Ону тоҕо үлэлиибитий диэн до этого мы жили как-то, ну, все хватало, нормально жили диэн. А оказывается, надо жить, как все мы хотим жить, как все диэҥҥэ тиийдибит. Кэпсэтэн, киэһэ социальный работниктар үлэһиттэрбит наһаа үчүгдүк оҕолору установкалыыллар, хассын маннык сиргэ барыахпыт, былаанныыллар, күннэрин былаанныы үөрэтэрбит, үөрэппиттэрэ. Ол былаантан ол үлэҕэ тиийдибит. Үлэҕэ тиийэн баран эмиэ наһаа ыарахан эбиэт үлэлиэ оһохпут диэн пробные работы курдукка барбыппыт бастаан боруобалаан көрөөн. Олох бастаан барыта ыарахан курдук ой наһаа ыарахан үлэ мин хайдах да сатыа диэн. Онтон син үөрэнэн бардылар. Иһин үлэ ханна баҕар ыарахан диэн. Мин манна үлэлээбиппин атын сиргэ барабын эбит диэн пробуйду пробуйду маннык атынтан атын үлэҕэ бараннар пробуйдаан истилэр. Но үлэ барыта ыарахаттардаах, үлэ барыта туохтаах тэҥэһин биллилэр. Онно чэ мин бу үлэҕэ үлэлиир эбиппин диэн бары уже Таллылар. Таллылар. 12 оҕобут интернаттан кэлбит оҕолор уже бары мин маннык скифка үлэлиибин, мин производственный компаниябар үлэлиир эбиппин, мин хлебокомбинатка хлебпын тохтуур разносчик хлеба диэн оннук үлэлиир эбиппин үчүгэй эбит диэннэр билигин талан түмүк оҥордулар аха наһаа үчүгдүк аны буоллаҕына ол тохтулар сыаллаах буолуохтаах дии киһи хайаан даҕаны бу тоҕо мин үлэлиибиний диэн ол иһин буоллаҕына биһиги дьэ бастаан тугу баҕараҕытый Бастаан кинилэр телефон ылыннылар. Биир киһи ылынна, онтон түктэннэр, ой, мин эмиэ үлэлиир эбиппин, хамнастанан телефон ылар эбиппин. Онтон дьэ саҥа дьылга дылы бары телефоннаннылар, саҥа телефон ылыннылар, таҥас ылыннылар. Онтон аны мечтайдаатылар, ханна эрэ барыахха баар этэ диэн. Атын Бу дьоннор куоракка. атын куоракка бараллар, ханньана бараллар диэн биһиги эмиэ хайыыбыт. Биһи эмиэ барахпытын сөп ээ. Биһитини Санкт-Петербурга ыҥырыахтарын сөп диэммит туохтаатыбыт. Онно оҕолорбут, конечно, дэлби үөрэннэр эмиэ хаччыларын мунньан киирэн бардыбыт. Уонна бастакы ол Ол же сылга биһиги кинилэри тохтоон хаччыларын мунньан, билиэт атластыбыт уонна Санкт-Петербурга сылдьан кэллибит. Онно сылдьан кэлэн бараннар эмиэ аны хайыыбытый диэн буоллар. Онтон бэйэҕит билэҕит аны хайыыргытын. Эмиэ сыл аҥарыгар дылым хаччыларын мустулар, бары велосипед атластылар. Велосипедынан бары айын саас наһаа үчүгдүк тохтуур отон куораты кэрийэн Куорат достопримечательностарыгар, площадьтарыгар диэн ырытыннаран хайаатыбыт. Онтон өссө хайыыбытый? Бу өссө хайа хайда эрэ туох эрэ тиийбэт эмиэ. Туох эрэ наада. Эмиэ мотивировать надо дии, чтобы дальше работали. Муораны көрө иликпит. Оҕолор бары муораҕа барыахпытын баҕарабыт, муораны көрө иликпит. Ханна барабытый? Онтон эмиэ хаччыларын мунньаммыт, эмиэ дьону бу сыаллаан, соруктаан мунньаммыт Владивостокка муораҕа анньана бардыбыт. Наһаа үчүгдүк анньанан кэллибит. Онтон чэ оҕолор билигин биһиги туох баар үлэһиттэр бары отпускабытыгар игин оҕолору кытары өрөбүллэрбитигэр игин барытыгар оҕолору кытары бырааһынньыктыыбыт, оҕолору илдьэ сылдьабыт. Хаамай чугас Оттон маннык табаарыстара курдук куһаҕаннарын, үчүгэйдэрин эттэхтэринэ бары биирдэ эрэ кинилэр бу биһиги обычный обществоҕа тахсыбыт. Аны хаатар пандемия кэнниттэн буоллаҕа дии. Оннук эрэ түргэнник социализацияланыахтара диэммит оннук бэйэбит прямо үлэһиттэр кураторство ыллылар. Биирдии оҕоннон куратордаан бу оҕо туохха наадыйарын барытын плаҥҥа киллэрэн, хайдах балловая система, баал туруоран бу оҕо баала хайдаҕый, хаччытын хайдах туттан иһэрий, барытын ону диагностикалаан, хайдах баран иһэрий, олоҕу били кэпсэтэн кини олоххо наадыйара барыта табыллар дуо диэн. Оннук туохтааммыт бу оҕолорбут үчүгэй баай билигин ситиһиилээхтэр, ол иһин наһаа үчүгэй проект бүтэригэр кинилэр өссө өссө баҕа санаалаах билигин өссө ханна барбыт киһи диэн эмиэ дьаллар уонна билигин саамай кинилэр баҕа санаалара дьиэ ылбыт дьиэлыхтаахтар. Бу оҕолорбут буоллаҕына тердоннарыгар дылы кинилэр реестрга как нуждающиеся турбатахтар эбит. Бу маннык сирота оҕолорго били туох программа быһыытынан кинилэр дьиэннэн хаччыллыахтаахтар диэн дии. Оннукка кинилэр бу тоҕуонус сылга детдомҥа баран хаалан детдомҥа иитиллэ сылдьаннар ыһыллыы кэмигэр туохтаабакка ким да ол боппуруоһунан дьарыктаммакка хаалбыт, кинилэр реестрга киирбэккэ хаалбыттар. Ол иһин бу проект быыһыгар биһиги юридическай кинилэр боппуруостарынан тохтооммут, оҕолору реестрга туруордубут. Билигин ол иһин кинилэр бары реестрга туран уже квартиралыахтаахтар. Ол иһин наһаа үчүгэй билигин туохтаахтар үлэлиэхтээхпит, хамныахтаахпыт, дьиэлыахтаахпыт, дьиэларбытыгар биһиги уже хаччы мунньунуохтаахпыт диэн билигин ыаллаахтар. Онтон бу дьиэҕэ кэлээччилэрдээхпит, дьиэттэн кэлэр оҕолордоохпут. Ол оҕолорбутугар биһиги тренировочная комната диэн хомойуох иһин икки эрэ хостоохпут, ол иһин графигынан кэлэннэр биһиэхэ биэстии күн буолаллар. 5 күн иһигэр кини Ол аата холобура дьиэ кэргэниттэн тахсан барар уонна эһиэхэ кэлэн 5 хонор. 5 хонор. Ол 5 хонукка кини бэйэтин бэйэтэ көрүнэ үөрэниэхтээх. Рох семьяҕа биллэрин курдук оҕолорун атаахтатан, имбэлиит, аны үксүтэ били оҕотох оҕолоро или кыдьан баран төрө оҕоломмут кэлиҥҥи саамай оҕотох туох оҕолоро буолан кинилэри имбэлиит игин диэннэр туохха да үөрпэккэ хаалаллар опекайдыыллар наһаа опекайдыыллар ол иһин эмиэ мааматын тылын истибэт игин буолуон сөп суох ону гыммаппын игин диэн атаахтыан сөп онтон биһиэхэ кэллэҕинэ холобур кини эмиэ бу оҕолор курдук эмиэ барытын бэйэтин бэйэтэ көрүнэ ас астыырга үөрэнэр эмиэ бэйэтин хаччытын суоттуурга үөрэнэр буолар уонна эмиэ үлэһиттэрбит бу оҕолорго анаан кинилэргэ биһиги ол үөрэниитин таһынан кинилэр эмиэ маҕаһыыҥҥа сылдьарга үөрэнэн былааннырга бу тугу атылаһыахтаахтарый баччыкый хаччыга диэҥҥэ үөрэппиттэрэ социальнай үлэһиттэрбит уонна ону таһынан биһиги хомустуурга үөрэтэбит. Холобур, дьиэттэн кэлбит оҕолорбут үксүлэрэ аутист, даун игин диагнозтаахтар эмиэ первой второй группы инвалидности. То ыарахан оҕустуохтаахтар, ол иһин кинилэргэ анаан үлэ сатаан буларгахтара суох, кинилэр эмиэ техникумҥа үөрэннилэр, швеялар уонна помощники повара диэн идэни ыллылар, только кинилэр аһатаан аһаҕас ырынакка үлэлиир кыахтара суох. Ол иһин биһи кинилэргэ анааммыт мастерской арыйдыбыт. Мастерской арыйаммыт билигин үлэлэтэ сылдьабыт, оҕолорбут наһаа үчүгэйдик үс хайысханан үлэлииллэр. Портнойдар иистэнэллэр, кинилэр наһаа үчүгдүк постельное белье тигэн аҕалаабыттара, билигин наһаа үчүгдүк заказка тигэллэр уонна Бу заказка да буолбатар, тигэн бараннар уже атыыга таһаарабыт. Социальнай туохтарынан сеть, через социальные сети атылыыбыт. Уонна билэр дьоннорбутугар игин атылыыбыт. Уонна кыракый хаалбыт материалларынан кинилэр араас хакастарынан кыракый игольницалары, кыптый угар чехоллары, фартуктары, чэ кухняҕа туттулар хакейдери тигэллэр. Уонна глинаннан иккис хайысхабыт глинаннан оҥоһук буолар. Глинаннан наһаа үчүгэйдик оҥо тэриэккэ араас сувенирдары оҥороллор. Наһаа үчүгэйдик уруһуйдууллар. Уруһуйдуурга үөрэтэннэр маастардарбыт бу туохтар хайысхалар барыта маастарынан маастардар кинилэри сопровождайдыыллар. Үлэҕэ маннык үөрэтэн, хас биирдии туохтарын көннөрөн, маннык гынаҕыт диэн үөрэтэн, ол түмүгэр кинилэр наһаа үчүгэй туохтары оҥорор буоллулар билигин. Уонна үһүс хайысхабыт фрипсы пастила. Фрипсы диэн буоллаҕына саахара суох билигин доруобуйаҕа ити наһаа дьоннор хайыыллар быта саахары сиэбэттэр, сорох дьоннор наһаа туһалаах аһылыктары оҥороллор, фрукталар хатараннар чипсы курдук оҥороллор. Маннык быстах сииргэ уонна пастила биһиэхэ үүнэр отоннортон кинилэр наһаа үчүгэй эмиэ саахара суох мармелад курдук пастила диэни оҥороннор эмиэ набордор оҥорон атылыыллар. Ити үлэлэргит ханна атыыга тахсалларый холобура билигин биэриини көрөн олорор дьоммут интириэһиргээбиттэрэ буолуо көрүөхтэрин баҕарыахтара, талан ылыахтарын баҕарыахтара. Как раз бүгүн биһиги бу оҥоһуктарбытын эрдэ именно бу билэр дьоннорбутугар туох индивидуальный предпринимателлэр ин кэлэн атлаһан бараллар этэ. Мирнайга холобур хаҥа дьыл иннинэ кэлэн атлаһан баран наһаа үчүгдүк эмиэ түргэн баайдык атлаабыттара. Ол дьоннорбутун то ол индивидуальный предпринимателлэр кытары үлэлиир этибит. Онтон билигин бүгүн именно биһиги наһаа үчүгэй үөрүүлээх сонуннаахпыт. Киэргэ, ювелирный салон Киэргэ биһиэхэ бу безвозмездно төлөбүрэ суох оҕолорбут оҥоһуктарын атыыга таһаарарга миэстэ биэрдэ. Ол иһин биһиги билэр дьоннорбутугар, бу Саха сирин дьонноругар барытыгар этэбит, кэлэҥҥит биһиги оҕолорбут оҥоһуктарын атылаһыаххытын сөп бу Киэргэ маҕаһыыныттан. Уонна түгэнинэн туһанан биһиги Киэргэ үлэһиттэригэр, Киэргэ директорыгар Майя Александровнаҕа чуолаан уонна биһигитини куруук өйүүр Анна Афанасьевнаҕа, Сивцева Анна Афанасьевнаҕа уонна Балаҕан диэннэр кинилэр куруук биһигиттэн эмиэ сээкэй атылаһаллар, оҕолорбутугар благотворительность оҥорооччулар. Ол иһин кинилэргэ ол кинилэргэ тэрилтэбит аатыттан, оҕолор аатыттан улахан махталбытын тиэрдэбит. Сөп, онтон ити оҕолор хайдах хамнастаналларый? Биһиги оҕолорбут по соглашению золото Селигдара билигин наһаа үчүгэй хокуон киирдэ. Сүүстэн үөһэ үлэһиттээх буоллаҕына тэрилтэ 10 бырыһыана инбэлиит киһитэ буолуохтаах диэн. Ол тугунан хокуонунан золото Селигдара диэн Алдан куорат тэрилтэтэ акционерное общество бэйэтини кытары соглашение түһэрсэн оҕолорбут онон ол тэрилтэттэн хамнастаналлар. Он наһаа үчүгэй онон эмиэ наһаа үөрэбит инник уонна бу 25 сылга манна Центробанк икки квотаттан биһиэхэ биэрэн эмиэ соглашение түһэрсэн икки квотатын эмиэ эбии оҕолорбут эмиэ үлэлиир хамнастара элбээн оҕолорбутун элбэтэ эрэбит. Хамнастаах оҕолор. Лена Егоровна, онтон эн эттин бу биһиги бу социальное сопровождение курдук арыаллааһын курдук буолабыт диэтин дии. Выпуск диэн таһаарыы диэн баар буолуохтаах дуо эбэтэр бу олох олохторун тухары маннык арыаллааһыҥҥа социальнай арыаллааһыҥҥа наадыйаллар дуо? Эбэтэр эһигиттэн бу үлэһит буолан дьиэлэнэн-уоттанан тахсан барыахтаахтар дуо? Уох, биһиги буоллаҕына кинилэри самостоятельность самостоятельностька үөрэтэбит, только кинилэри олохторун тухары арыаллыыбыт. То есть кинилэр дьиэ ыллахтарына дьиэлэригэр арыллаһан диэн буолар. Ол аата обслуживание на дому диэҥҥэ көһөн биэрэллэр. Арычча уже туоҕун эмиэ куратордаах буолар бу оҕо, ол куратора кинини эмиэ обслуживайдаан дьиэтигэр баран нэдиэлэҕэ иккитэ көрөр уонна дьэ эмиэ былааннаһар, постоянно оннук сопровождениеҕа наадыйаллар дии саныыбыт. Тоҕо диэтэххэ, билигин наһаа элбэх бэлэмэ, олоххо бэлэмэ суох оҕо выпусктанар коррекционный школалартан, детдомнартан уонаҕан туолаллар уонна наһаа элбэх туохтарга мэһэйдэргэ түһэ бэлэмэ суох буолан уустуктар көстөллөр. Ускул тэскил сылдьыахтарын сөп. Дьиэ ылан баран дьиэлэрин быччатан кээһэллэр. Хатаан хаччыларын сатаан туттубакка кинилэр иэскэ киирэн хаалаллар квартплаталарыгар. Ол иэскэ киирдэхтэринэ 5 сылынан уже дьиэтэ туохха быдьанан хаалар.